Sarigo twale koriga. Ndero twamanyora. Sarigo twale koriga. Ndero twamanyora. Sarigo twale koriga. Ndero twamanyora. Agetembe twale koriga. Ndero twamanyora. Agetembe twale koriga. Alright, asante sana, asante. Mbia mono. Mwanchumulireli numwanchwa omo tegereli Getembe FM 102.7 radio ya Chirengo makiguma asichingongo chonsi ema mogoroba gusichinga chonsi nabo igo asebirengo bionsi wetera sebirengo byemyamona ibiri chuntaisa nobere ekartugo chaka omurobyo kurunga sindigisa nalero mwanchumulireli no motegereli asumurobyo sindigisa nigo otutaliri eyemo asemo ebitunwa nebitongo goika sensemo ya South Mugirango ebunge asenseme kurunga bumagina ekenyoro asengoto aunotulero tukumena nikyombekemo aubiye aliganire kegima batebirunga sindigisa yani nga gakegake gagakora bokimake mugushaka tanya manke yakora bokimake yo mwanchubuliringa wetera ase wetera saka sinini bago kora sindigisa negekora twikire gaiga kwene kinga ine nekenenga nyamanke yakora bokimake murobeli sindigisa nchenkoro kwa Geoffrey Onsarigo Muraliogo karibu sana leto sange abanyakiombe mbiyamule korango igonya mwe no mogoko mbiyamule sana uino mogoko kurasegenyero kyabo magena gegotoka sebunge ya South Mugirango ese county ya Kisii yemasemo no tobwete kambi kwene kinga nkyabanyakinyoraba babuate asekiombe ekeiga kyabo yemasemo ngo cyaka no munyakiro ubwe kiombe atumanyinga ine ekiga nkibakuruka sindigisa yabo nabo igo esindigiseye nkakibakonyeruka yemasemo munyakiro bwe kiombe karibu sana ngakiukurwa Samaria mbiyamo no nkoro Lucas Okengo ganonka igo kenyuriki ngakikurukwa kenyurika ogekurukwa engoto bomagena no olire imi bono ekiombe kegose sindigise mubwate ngakikurukwa sindigise yo tobwate ekurukwa engoto youth group igo asesindigiseye engoto youth group no mubwate gaiga abana bwababwata nigo sabande mbaro banyora isabari abagenda kinya abana ubaro batokasiritu kuri rero asoboga no moke oyo minto gwatebanga okorokunga Lucas gotomanyia twerede ngasobwa sio kundi mwachagete sindigiseye ino sindigise yaito gotwanye cyagete emyaka 5 mo yarire guchimaga emyaka 5 nomo yarire guchimaga ikiringa nkikiaringi go chako sindigise gotwachete tukanyoranga abana mbari bare kuri mirukinga kigete abana bare be sukuru bare goika bare miru bona kera twanyora naiga bantu bakega tukanyorana kitoko tokonyo umwana uyu aruka agende sukuru tukanyoranga tuise konyorana tubwata na moigo ndaru mia onde 200 ondeki na gotware kubwata no twanyora rusiriyo mwana kochire igo gwetera asirietenga engoto youth group anemono gosira abana bakwenda skuru nabo kugimokia masomo asikenyoro nabo igo nabamenyi bensemeiga kurunga kiyu mwagenderere buya ekyombekega kino gya sindigisa ine bono masemo ayo muntu bene una Lucas ekisindigisa nya okonya linde yankonyira saa tambe mono buninga kiyo kerokende buna nje nabwa to bolemerwo bwo mwana ata yani abwate bolemerwo ata nyorete kwende school wana chiba seche kera bachete kero muntu akarunke ngenge na ruseti umwana kakagende school igo no gotebanga kanyama keke hakura bokimake abaiga bonsi bakabwatira bagakonya ukabana mugoko umwana kaende school abanyakiombe gakimwa gwekera chinkubi mwa konto nese ndiya mono okurgerere iki keri tokobeka nga ayolega ubwe migireti omugusya gotebanga kiabande songora igoti kiago kunyu lakini aba bakanire nga yaya mbali go songora byabande kulende bago songolera ko babwato bomo bwo konyana nagiye ko babwate Lucas yokoboko bakamuikinka mwana kaende school bono ine Lucas andake boniga abantu bali kogali batamaye tubu yabwa sindigisa bakumetinga bono bagaka balinki umwe akuli ato tayisindigisa nkira tokonye bono batebi ngo bakwane bakuliyetiga na gotegera siri nje ona ariko batebia abantu mwenzi muri isiko na bamurigerere tigate isi ona ariko batebi mokoreiga tigako babusaiga kasoa kiombe kende gionzi yagwa sore kiombe kina boge gokonyora gya gokonyira asota kagirite buna injo mate nkiankonyete gosemuna mumanyete ngiankonyete igo boniga obosebi bwao andake omuntu isikobori nkikiyagera haya bono uno omuntu monenega ndoche kiombe kiga gosesindigiseni geburukana embangi nambaga kamba sa abantu bake bono asiki muri abantu bonsi muri ebirego byonsi igotore bigori byonsi kego gara besa omanyete teria monene na moke
besa nabo omokago tokobwate omonene obwate bono ikagera tokarete ng'ati egente gekebe ng'a igo togokeruka youth group lakini rende ngaki igo twabate birengera biogokonya youth abasayi mono abasae mono lakini giasukire giakonyo mpaka abaibuli babo konyo mpaka abaibuli babo aino mang'ana maya saro mwancho muligereri no mwancho motegereria ndonse sore igo ekirugende kubwatia no murobuli kurunga sindigisa na sindigisa lero ni getobegete igabo magena engoto imebongea South Mugirango aseto kusanga mana banyakiumbe bono mogoko manene amasiabo nigasasogete asinge nchunga basindigisire na baru basindigisiru banyolire ekiriki abasukiri bosio bagotebanga una mwabo obwatu amu gobo kuikaka una mwabo kwa bwatu gobo kuikaka mbuya mono sana andake tikango tonyole oyonde omuliki bweke ombekeiga umungwana rata uragirite mpaka nande nkobuka nyani chendake dombuyete lakini koratiga ekingirata Wanje noje ni bwata keki. Kora ijange igasi ningo gosuka igangu kugwenerande mwenchugoleri ayo igano moliki bwekombe ekeiga asesindigisa nero olebuya kwara lyo tebire tiyo ntumanye gosomoga noye no roliyo andake esindigisa ya mokonyiro weneire una beiriga na yerige lingo mangana igogoke ngakyo kuri kwa samarieta amarieta na ngoro kulame kiumbasa gondo yobonyi kurwa sekenyore keke kia engoto ya bono lameki inkyogo kora sekiombekeiga ekiombeke gonde buno muriki ase abanyakiomba abonse muroje gaiga ninje ngobarikera na inderende gende kiabo ko barure ninje ngokebeka amo na ruoro twakwana twabo twaererio yoro takeire igona yokulika amalieta y'abanyakiomba aba andake gokoboria sogo chaka ine embalenga mure ase geombekeiga gosesindigiseye iga ekiombeke tora abantu 25 abantu 25 na inde kurwabu gotubwate ekiombe tokoena na sindigisa chibese chiga twachibeka amo twaererio omonto uri ole kwaegwa aseri tukerie na igo mogo kora table banking ekero mogo kora table banking chibese rimu asangire iga chonsi mwa monto yo muri morioka twamwererio genda tigamba buli abanyakiombe mugani kumanyigwa mangana maya murana magoko igani ngunge biri arebe chori aya bya mono uyo mitora meki andake chibese rimu kwaena na iga mwabe kanse mwa monto yo mo rero bobegumburororo abantu nabo monta ko urukibesa gusalia na niguo samyokigu abuga tunaba uli bamule ine mugani konyora ninu nchira murahe muko chibese inu mwa monto bya nabo tutagete tonyore njera ejo tutarekera lakini abanyakiombe mugani konyora njira mwaga chibese inu bya andaka no akabengi kaba gachira mwanchubuliria mangana mayanga mbale no moyo ngabanyore no ebengi kubakonya eligere basira soko bwaterana na kubachira chibese chiabo ensemo ya sindige suzinabo aya bono uyo mintola meki ayenki gwako nyekire uno monto bene kura sikime korwa seke ombeke incho uno monto bene yankonyire kiandege ikomi mbaka muna bono gwachire koligereri kwatebire ngamu yande ma ombeke mbuya kere tali byabe yakiombe ma igombu yore igonko rusyo likinda kwabe kamboto mbaka abana bachire sukuru ebirogo nagorire bye plastic wetera sekiombeke kwetere kiombeke abana basomire mbale sukuru ebirogo mbire nyomba ebye plastic ayina mangana mayasana inda nyomba nguragirore abantu mbale gali andake bali isiko gali bakumetinga lame kyo takatantaini nkiakoligia sekiombe babeke ngo barusyo sebirenga liye biwobe nataka baminto ko bainyolia na ko batebya aseri tukeriria rero ekiombe negentekia ekiombeke abantu abange babwate igo baeterete ase biombe igona kigekogera buna intwaba tuchagete kiombeke na kogenderera asenjere yemo egereto gendereri ayori ore isiko koligereri gwatebanga abantu abamba chandegete aye nubwate kende nayo tebererete kuna gotaburi bintu byabandi ninchu ase biombe tubwaterane tokonyane egere biombe bigenderere igo mwatendera sindizanengia igango nda raso mgo kasini ni moto sindizanengia turara nyegera ngasi turara goka Getembe twale koliga ndero twale getembe twale koliga ndero twale obokonyi twale koliga ndero twale obokonyi twale koliga ndero twabanyora aya bwemo sana umwanchi muligereri no mwanchi omotegereri andonsia sore omogoko nigore kurwa sekenyero kingoto yotoka magena yemebunge ya South Mugirango ayoyo masemo tukukubekera ekambi na ukominyuri isindikisa ningia yakonyira abange lame kyosomira omwana lame kyogolire birogo nyomba nabo igombu yale kemobere kiafu yasinje kiombe gekurunga sindikisa eye masemo andake lame kimbya mono sana yakutanyoro yondega nera tomenye nga andake nga kimogendere ta sikyobege ngudara nyoro munginere ngarate baba mbiora
samari ni kyokoro Yamana rieta ngoro kukesia mora. kesia na mugata ndwe kyombeke Chomo bwata ni bekyo. no ori kyombeke tali koi kubaga tera kwanyo Yande kiombe bo. iye mene kya korosiro libi nki ya konyire kyombeke ndi kwa chagite kyombeke Iga na chagite myake yo no yosta. oyosta we kamirete obwaterete oranyero muntu agatabinga ya kesia gakia ya nimbwate buli bwa musini atiga nko utige kyombeke na bono ngani tikote ndakwa kabesa tugutige kyombeke Tingo tigota tiga gokonga ngendere no babeso obu nande ngendere. iko kwangire tugotiga yani nga kesia ni gabwatete ndi gecherira se ngombe asinjo na maitingo kamare kurwe kyombe na baigo abanya kyombe numotige kyombeke numotige iko no mata tagotiga nimba akire mogotiga tali ayo kungainu watebanga otige toba sobwamo bwoko bwatana bwebyondo sindigisane yengenje tigagutunga mugano yekesia kesia ine ekyombeke igasindigise kurumugwanye cyagete ine inkyuro cye yago konyire Ekiombe keiga ne kiyakere sindigise ne ngiyere ngenjo igokwa ebuti besa ciao obeko mabuko ogende konywera amaru lakini jetinga iri besa ngende konywera amaru tibase tie na etu ngagoro mugondo ngai tibase tingagora chingoko ngai tibase kuratiga tuchake masema ukagoro mugondo weta sekyombeke abanya kyobene kene na gorito mugondo ni mwamo ete yakire ngochingo byo no mantaba yamo yani atoko batembia mono ba okonye aya umugondo nkigwa kolete kwagolete kweta sindigise umugondo na golete boni gambegete chingeni ororo ngorusi ororo ne irani tiri na etu nkenke muna bako irani iko chinyini jira chikwa gole mpake simi ngi yobwatendo kweta sindigise nandi nkigwa kolere chibesi chikwa na chibesi chinkaimo kinga ngagora chingoko boni gani mbwate chingoko ntugete gali nabona amanya namagena kwalire kyoko mekamekera amagena kyombeke iga sindigisa iko bongo kukagora bwabekira amagena ko baturagire bono ubwate nibo amangana mayo mwanchu muligereri umongino olenkagalia urase sindigisa eliende ko kwebyombe byo kugambana ayali baga muikaranze mu kugamba abayiga kesia nabamwabo ba Getembe Television ekionga kiamamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono ba kwarigania ayumurebe chingati chigachiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoria mayakegema ni goba gotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell kusa orosegerwabo oronene kegema rore jogo angene skuru ijoboroso ya jogo primary bakrasi miase namba 0113-388-513 kusem 0115-318-887 kusem 040-186-688 kinya igeseriao asokugura obuyo ni chimbusuro chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Tebirentu tura sisindigisa ego tokonya togenderera bosyo bono abangina mbali gali bali asebinyoro barabu anda ke network ya butokirenga barabu bakumirana bakwana nkyumuga akumwira nyomba nakyumo ngino ndagwe soka nakyumo ngino ndamenyete asuko gamba barusi ngoro boika sindigiza bono nje nayo chakataya bangina baminto bali bali isiko gali batari ko soe kiombe kamora nje soe kiombe basa chiyo ko soe kiombe nchiri chinyinge ne chinke iko ko soe kiombe naliyo tanya ko chande ke kiombe keringo rusi ori tibesa ro gole yanga ngo isokore abana babo baragere buya nana boko nyoro botuki ko bwate utari ko nyago sabiro mugaka tibesa bono andake amangana namaya gakita kwanti amangana namaya iko bona abagaka bali mega igamba igota amangana ayibole tikango nyoro mugaka yo monchungo cyo mungwana na ora tebinga amangana yenga kyokoro kwae Asamaria tangoro ku Geoffrey yomo kai Geoffrey ande ikonde umulisi we kanisa no molisi kurati ko molisi mbiyole mbiyanda kabisa ngolisi uri chingori nyasaye nande ndate ba enda igoro tali bali ne igoro bagenda igoro iko no molisi no uri nambe yemo kogenda igoro molisi ata molisi we kanisa gie ekorokunga engote CDS church igahe no molisi Geoffrey umo na no ole kyombege bali sinko bara sebyombe abali sinko bali asebyombe na inda ase okosemye kyombekyo na kobali ngana karo toko chaka twachaka no gusaba
na mariko bono ande ke tugukwana naye uyo minto omolisia omo eye maseye mo bono iga indi gwaswete kyombeki ekiombeke koro nagasoete emiaka yara aturumbukira ng'etatu iga yatumukira ng'etatu kwarore bya bondo obuya narorere mono koro nasoete kiombeke giankonyire nabwata akapigipigi kane ngagakora eroni kero barenge konga na ebesa eri nayebeka ime egankonya ngakora epigipigi bono egatigara ekabe yane igo bono omolisi gweta akabesa kali kwetu ugakora eroni igatigara ekabe yago nandi yago konyire kende gweta sekebeke naende korwabwo nkaigora ebirengererio ekiagera nche n'omusae naende nkaneirie family atarachi kombwata bakanga naende akabesa mbanga bwango iga nkaigora spare parts ari etago igo buna tora chipigipigi nchirari n'omukungu nwari okona kwahereria ebinto biri tiganda kubuli omolisia aye manseyemo abanyakiumbe bakagera ukoigora eduka ya ekero abanyakiumbe abanyagora eduka n'abantu abangeni yakire chingobe yani bona ye okirete baka bagerire mpaka nda yasoire gocha igombobe amangana maya abono andake omolisia abantu bali gali barabwe gasi abaganyete nyarebe asuke mwaye aenda ibe nyarebe asuke aenda kurume nyarebe araosi aliye ertali ko korumukia bibilia nkigukwana igoro yomukia bibilia goteba ng'a ase oyo tari korigia taria taegwendali nekena abanyakiumbe ngo uru mwanchire mokoro mukimwirigerie asoko kora sindigisa nagiakana mokameka muri biya mwancho murigereri tokonyora uri onye togoswa ase gurubu gose kiombe kia bande erigera mubwaterane oyali ataibere oyo ndeibere oyo ndeyemo momenta de chisane nagikora chia konyire Geoffrey igo ireduka nandi Geoffrey ogendereire bunu nena amanye nakachete gota sindigisa nembere sindigisa nengia karibu ase bari batari sindigisa baso ase sindigisa ebo musae ebo mongina ebo mugaka nchuso ase mbale bagotebanga gakisindigisa tingo swabono nsenya ko bana bangina bagotugo sabangina banene na nchindo moke kwanda ngeke ulikirie ke ukwana ngeke bana bagaka na bangina abagaka na bengencho nekigeko gera mugusia atebete ng'a abagaka ase bali ngana ndiro sale ase bale ingana ndiana gusaleka igo abasae toso asa abagaka batobo semi kaibarure kiaga no bamenyire myake mingi wachibuliria na mungana maya sana okonyora EMS masomo robuli okurunga sindigisa na lero nigo tuliga abo magena engoto South Mogirango EMS emo togere kugokera abanyakiumbe timaiti abanyakiumbe mugwato mugoko kora TV ne radio ko bagaiga kakimugwato mugoko inyora ngage tembe nige kurunga ekiunga kiamwa mugusi nko babuli gatembe TV na gatembe radio ntabye ekiunga kiamwa mugusi gatembe FM gatembe TV ekiunga kiamwa mugusi ino bantaba ngaine mbye mono sana bono mwanchi muri katobede gusangamo ningani kumanyanga andake abaiga bonsi barasekiombe nigo babeire bagokora boiga so kwegendereria timaitinga ine kindi gyonsi yakolekana senseye nkebwate mechando yani kindi gyonsi kebwate safari ebwata magena nebitongo ine nchungo yo mintoto tebi ekiombe kekeina sesindigiseye kango iga andake inu asukuchaka tobya ningo litangani cha sama leta ngoro kutabuta mukeiro mbasa korwa kenyoro kia botabali magena engoto nande ngabi engoto naye ngabi engoto olitogo igwa engabi engoto kai na bengabi ekoreka nayi mbye mono bona engabi andake kyombeke keino nkebwate mechande ndemo ayeteire challenge kyombeke to marabi no ko boli kebwate mechando asenge nchu kwenyara goito kubo mubo korogo kong una boni kana botogo simeka chinye no yo mtate ba otoko uchiwe stoko mbo mugondo nyine chiga ntibwa chira stoko ra kitogo chira nabo igona matoke mugondo tubwate stoko ira egere to tonyo chibesa tochikwegende no mugondo kura kirango abanyakiumbe mubwatie chiro echirere nkongu muga nimorose riwe chiro nageko igene muchano mugwetera mune sindigisa yaino onchi mulili na bera baye no murai bwe serikali kurwa sensemeye andake asibirengo bine byonsi ebe omo MCA ebe omo jumbe ebe omo senator omo governor nebe no mo president ko igole n'abanyakiumba abayiga bamagina ababago tokaga igase engoto youth bagwato muchando bwe chiro igo nkimuraga nibono kerogotebe igure chiro ngimurani mokole tagete chiro tagete mu bwekana tonyo industry ya matoke range nabo ige parero sigu egara matoka ya soka yenda saga niri nabo igo gari ase chiro tokoirwa ntebi ntotokuru simogoni go birori goririke lakini bitokora kuri tukoni go birori nabo igo ase megondo yaito ndiye go chiabe kiangasi kego chororo bona amacha agotobera ara soko yarenta toitere imeli bigere bibe to igo mugitene kiombe nande asisindikise mubwate siku amacha ike chinyomba nabo igo kakir kwanango nabo igo
umwanchi buliringa ase ekyombe sindigisa yaba anya kyomba biga bayingoto mbaigwete kango nandi ngambai kwange banyore kinde amacha ikenyomba barendere ebimeli byaba mone tugo barosiri kwa sindigisa nekene andake bona ayu no munya kyombe ndi wachagete kyombe kiombe keke ro bachagete gya kure myaka 5 makumaga lakini nchana abatigete bakara kure myaka 2-3 bakara konga ugaswa egero botrenche bokandi ngamanyo chagaso karara ngambu yabale ekero kwa rambu yabale ayibona kwa bire byo no kwa sweta go sensona bolo timnande biyai kwa meka mekire nande biyai kene kire gya okonyire bakanga chibese chingaire abane sku tebi ngoli uligire tyo tomanyire manganaye nabona yagateba ngagwetere kiombe keiga nkanyora chibese ngaire abane sku kanyoa chibese nkagura umugondo nkabeka chinyeni kagura chingoko nabayigo chibese chigango nkonya tyasobo ngobu nabona manyatende Awitali mangana mayamanya kyombe mwachimuligere liga aya onsi nigende ogenda tukutubwatia somoro buli kurunga ebyombe go sesindikisa abana mono sindikisa ya lero ebwato mogoko monenga yakonyira banyina abagaka abasaye awubuyikira boni gabayegendere irina guskubugima wetera soko konyana na kubwatirana bono ine aje no gaguka utabwatie kirogo kora inkyutago joineli so ange sekyombe inchungo babiri batatu bane muchake sindikisa iraba konye irigana nimwegendererie nagekora sindikisa ya lero ya beire yo mogoko monene abanyakyumba abayigatali nchengo kwana ama siabo nigago itwe mogoko asekelinga nigo banyoliro buya bokogendera kobamo gekora mu gushaka tenga kerobaramo nigo okogendera muri mogoko tigango mogoko Getembe tware korya nero twanyonyora getembe tware korya nero twanyonyora sarigo tware korya nero twamonyora yakundi tware korya nero twamonyora orandi tware korya nero twamonyora dineti tware korya nero twamonyora sungura tware korya nero twamonyora sungura tware korya nero twamonyora sarigo tware korya nero twamonyora kono andake tiyangira naso munya kergo bwe kyombe keiga andake ko tubuligire tukukora omoro byo sindikisa inkie kere amagania ino kurubono andake myake bero so yo mego chabusyo go setano inki muywete ngekembe kebe inki ngaimuranya no mwikire kiombe kekero si yani magania kiombe kero kunyarigereria okorora nyore ndibi twanyora andake se obokonyi twari gusaba ngonyari twanyora obokonyi kiombe gesirwe njira ya mago se yende na utware gutakanyora twakira atwa kero kubulinga emyakire bosyo ebere etatu ngaye kiombe kyuranye gikire nchungo yo minto masa ngaye magania ino emyakire bosyo ngayituraro keke mengero yigikire igo torigereretie gochibosio ige minute nga tugoja goike myaka ebere etatu gochibosio onyense gochikogenderere buya igo ndoche ngana goturaje tonyore torigie nonya netinga iga tonyore nonya na kintu mune pigapigi tobeke para nere ya toletera kintu twa Aitali mangana maya amagania nerari amonya na matatu muweke para na yo igwete ngana ubwe tomo egusira abayiga basikyo bosyo nabo ko bakecheki asoko babwatesia mangana na mabe amayaka yakiboli ngabanya kyombe abantu balisiko n'abayabwa tomo yo muyaba bakonye senama igo tware goja kubasaba kamuranje bali isiko baranyare gutwara obokonyi kamuranje nincho ase keombe gekorokwa engoto youth group mwanje motokonye ekiagera ntulense nturemeire mwaigure murabona abaminto batebire amatoke tubwate asitayo tokonye ebinto tubwate chinyeni echiro murabona echiro yaito yetago ya beire yairanirense tokatebi kunkoroseri gutore yairanirense amabati okaturocho kamuranje tokonye egere ebinto ebi byaito na into bigenderere kurwari sabu mbia mono sana yo minto ombasa mbia mono sana bono munyakirogo andake nali goli gali siko igure buya otebiringa ikyombe kili sinigiseli narolire mbali no mochoko bibangete buya abantu bakomeka nabunyote makonye ngayara abaikere gocha sekyombe namba Yesu minili yara nyoreke bono aso gotebio yore isiko kerokendo ora birengera libia ebia musuru ororire nga kerokendo ogocha amo kwa abantu gekora ngote abaringa orosugu oromo ndo konyara gokora gento lakini kamura bwata nange batatu banega na mo gokora gento to connecting gocha se kenyoroge gotoke ngoto namba yesimi 07 68 99 23 92 irole nambe yu anda na bona mbara libara uchisiko bara galiko bakonya 07 68 99 23 92 yechina chichi namba chesi mira tonyore no
ase keombe gitu nabo enamba nere itogotumeka nono mo secretary nere yaye nero naranyirwe erinde obokonyi nabo boko Mbia mono sana omusegera linchiko chaga naye ena nange namba yende yure oikiomekere kiru asuko bobokonyi andakabara iba irigule ko rusikole baga ndiko konya sinigiseiga kamuranje amaminto enambende yesimi igere siro sana ibere sana isato isano isato esiro kianda 0722 885 309 abanya kiombe nganeti mwensi moita barenga bosyolyoka sindigisa nchimuligeli notogo kolera ntuligo tigara maege toka na bosyolyoka eyo mase mwasirero omurulio sindigisa na otogo ikiragago kurwa sekenyero kiengoto gegotoka South Mugirango ibe county ya Kisii wetera ase ebyo embebyito nabo sindigisa ito kwa niaba bonsi twabwaterana ayole twalenge na barabo ntule gaigana Josephat Sungura twalenge no muswatu kunga Lynn Tumoreka na boigo ntule amono mungono ro kunga chikundi twabwaterana ya maseyemo na kwa niaba ya kiumbe mwensi mwabana mugoko na koruga iga ase engoto omwanchi muleli go ikanga kiende aisindisa yago nchira tole ntutamboke chindoche ebitunwa nebitongo tuike ase sindisa yago tualigani nchira tole go chankuru kwa Geoffrey Sarigo omwana boliro bankuru kwa bye bye nyasago seni kurwa sindisa nenyengencho sindikisa gosyolyoka sindikisa gosyolyoka toga ndelyoka